Ano naman? Balat sampang. Balat sampang nga gitu. Hindi po. Hindi po. Kisah na kay Papa Abi, kisah na. Hindi po. Natapos na? More pa gan? Tayo, gwapo na si Papa. Gwapo na? No, not yet. Hindi pa gwapo? It's so bad. Bad pa? Oh, si Mama na lang eh. No, it's more. I know it. Si Mama na lang ba lang may haircut? I know haircut. Ha? I know haircut. Di ang tattoo mo? Ha? Di ang tattoo mo? Be? Ang grabe yung tattoo yan ba? Si Papa, wala tattoo? Wala si Papa. Papa, see your other arm. Kami harap, Papa, ha? Yes. The other arm.